Ciao amici e benvenuti nel canale di Santa Maria Capovettere in provincia di Mario Io e Shinx ce ne abbiamo uguali E' vero E siete degli stronti Ma io, ma, ma, Cino Kino 8, non è Cino Perché Cino è là sotto, non ho capito Perché, sai, fra quanti anni quanto vale la vita là sotto, cazzo Te lo vendi come mare e ci guadagni un milione E porca zola, aspetta che adesso faccio la cagata subito appena partito, eh Te lo dico Lo guardo per bene, allora E' geniale Non mi ricordo più come si gioca, porca troia Io devo fare la cosa pro, però, vabbè Comunque ti ho ucciso, Billy Ma perché Dildobot? Non ho capito Qua devo ammettere, mi sa, la censura, però Eh sì Ma soprattutto per il salto che hai appena fatto Ah, giustamente Guarda, lì c'è già l'isoletta Mi fai Spider Faccio... Arno Perché tu sei Spider e Spider-Mirai Io Spider-Mirai Tu sì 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 Un po' Sì, ma fate le relazioni però Ahia Ah, eh Eh, vabbè, basta che poi non ci citano loro in tribunale, va bene Ah, giustamente Ah no, ho scogliato Best score da Eva Da fine del tempo Eh, mettila così con quel lancio se fossi stato ancora lì sareste morto Beh Cosa vuoi fare con quella cosa? Ahia Ah, è saziato giù al dritto E invece, e invece, e invece, e invece... Ma... Con che slittamento però... Con quale fisica? Eh, non lo so In realtà era ghiaccio E l'ho detto che era... Il carburante... Oleoso Ah... Sì, è carburato... Carb... Eh, sì Ma non ce l'avrai mica con me adesso No, no Eh, infatti, mi sembrava strano Sì È piccante È piccante Guarda che mi brucia il culo Non lo so Che poi te ne penti AAAAAA Dove sei? Dove sei? Dove sei? Dove sei? Dove sei? Dove sei? Eh, basta, c'è Superman Quanto? È qua Hahahaha Hahahaha Porca troia Hahahaha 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 Volevo andare a vedere come stavano gli amici di Marte Sì, ma porca puttana Adesso, tu Cosa faccio con te? Vediamo se riesco a ammazzare Allora, mi ha fatto niente Ma poverino, c'è anche morto il precedente, quindi niente Eeeh Eh sì E invece io faccio la cacata Ma cos'è quella roba lì? Ma perché c'ha un teschio in mano? Ah no pensavo fosse Pensavo fosse te che l'avevi piazzato il teschio Dicevo che cazzo dite in sé Aspetta eh No ma perché ce la vedi tanto con me? Metto due secondi Com'è che si posiziona il tempo fra l'altro? Che non lo so È bravo Eh vedi Eh ma porca troia Ma vengo lì e ti faccio fuori Grazzata Eh non l'ho ancora Ma perché ridere queste idee tu? Non ho capito Che là ci moriamo io te lo dico No ma non l'ho ancora sboccata Porca troia Spoiler Porca troia Ma Ma dai io Ma È quattro secondi Aia È quattro secondi Che cazzo ti dà? Ma mi è sceso Ma tanto mi è morto amici Ma cos'è sto bug? C'è l'acqua che sgocciola ma Ma ti ricordo che io Ho un mulo che trascina un carretto che trascina il computer Adesso magari se mi lasciate stare il mio omino per un po' Guardatelo lì che è tutto Tutto scagato Sì è tutto Poi c'ha questo nome molto felice Quindi Non sa contigo uno va Dai oh Dai oh Ma Non è mia eh Ma me l'ha messo Ma mica sono un attino io Me l'ho messo in testa È morto lui Ma non ripaghi il telefono Ma mi No ma mi fai fuori Ma adesso mi finisce sulla mia Ma no Ma porca troia Ma mi è morto Ma vabbè Ma non so io Oh ce la fa Arpionalo Arpionalo tutto Guarda questa che bella Ti piace Però non te la posso mettere come cappello Anch'io Non l'ho capito Guarda no Non sei bravo te A fare i cappelli Ma te ne sei messi due lì Giusto perché così Con due colpi te ne fa fuori Con un colpo te ne fa fuori i due Ah fra l'altro non l'abbiamo detto Siamo qua con Yotobi e PewDiePie Ah sì Mi sono dimenticato Sono qui in camera mia che dormono Poi ci sono E poi qua c'è FabiJ Su TS solo che Ha il microfono mutato Ah non erano roti Ma dai Ho scivolato pure il cretino Vabbè tanto adesso caschi lì sotto Caschi nel buco che non c'era Dai oh Sei incriccato dentro il buco Ma almeno C'è campo lì dove stai adesso Eh sì Non lo vedi Sto giocando a calcio Guarda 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 aspetta che Digito il pin Sette E insomma ti fai danno Ah adesso faccio il calabrese Aspetta eh Ma no Eh sì Ma vedi che poi I miei followers terroni Si incazzano Eh ma anch'io sono terroni Mi dispiace Quali followers poi Non ho capito Aspetta che lo prendo L'ho preso Ma spara lì L'ho preso Ma che cosa hai fatto Volevo prendere la cura Amici Ma dai Mi sa che questa farà male Guarda lo prega Aia Si è scagato tantissimo anche il gabbiano Te lo dico Ma dai oh Ma adesso ce l'hai in che te la granata sacra Eh ma dove gliela metto però Ma gliela infili là sotto Gliela infili Gliela fai cadere E si blocca fra il verme Aspetta che gliela appoggio lì Tanto puoi anche suicidarti Però se caschi muori Eh ma lui non ci muore Lui non ci muore Si che ci muore Si muore No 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 Ma sai quanto danno fa la granata sacra Io no perché casca sempre in acqua 75 giusti Più 8 Vedi Ho vinto Chi è il più forte eh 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 Grazie a tutti.